Look like it. Ih hnoi mbuo mingh haaix gaax? Hitv dangh mbuo mingh mbatc mbiauz, ih hitv naaiv jiez sin nziouv haic, mv gaengh gox, nzaaux dangh douz ndaangc. Dangh mbuo taux ndiev mbatc mbiauz, zih orv ndiev. Ih hnoi mbuo taux haav koiv daaih loh, mangc gaax waac ninh mbuo yiem ndau, hitv naaiv 8 โมง 7 โมง jiex 8 โมง hnangv. Ninh mbuo njiec ndiev mingh, ninh mbuo zorqv wuov ndau nyungc ga'naaiv sand crab nor, daaih daaih mbatc mbiauz nor. Yie mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax mbuo zieqv duqv haaix dauh oc naaiv. Haiz, haiz mangc gaax, mangc gaax. Ni, mbuo zorqv nyungc ga'naaiv daaih nor, mbatc mbiauz nor. Mv buatc aqv. Naaiv yie mbuo da'baac nyei lorqc, ni hnangv nor ni. Haiz mangc gaax, ni mbuo zorqv nyungc ga'naaiv daaih mingh mbatc mbiauz naaiv. Naaiv hnangv nor. Katie! It's cockroach. It's cockroach. No, it's not sand crab. Cockroach. Cockroach. Ndiev deix dauh jauv mingh ndamv waanv, mingh ndamv maaih jauv nyungc gengh guaix huov faix nyei. Deix gaax heuc njang nyei ndiev ndoh gaax wuom hlo hoc. Lucky Landon, say hi. Hi. Deix naaiv daaih yie mbuo yaac guanh nyei, dongh deix naaiv oc naaiv. Maaih deix cuotv ndiev. Ninh mbuo dorh jauv cuotv ndiev mingh, yie ndamv, yie ndamv ga'ndiev, gan jienv ga'ndiev wuov nyei faaux naaiv, ndamv gan jienv ga'ndiev daaih naaiv, duqv nyungc ga'naaiv gengh guaix dorn naaic. Mv mangc jienv gu'nguaaz mingh ndiev, Landon, don't go too close. Haaix dauh aac? Lucky huaav caux jienv ninh gorx. Yie mbuo njiec naaiv zorqv daaih nyungc gengh guaix daaih liuz daaih yie mbuo mingh mbatc mbiauz. Daaih mingh ganh norm dorngx mbatc. Mangc naaiv deix hmuangv doic yiem ndiev ndoqv mbatc mbiauz lorh, ndiev koiv mbatc mbiauz lorh, sou nzauh ndiev mbaih nzauh ndiev. Haaix dauh naaiv Alex. Ndau dauh, haaix nyungc heuc hnyouv norm mbe la'kuqv jiex naaiv. Kevin, Dangh Maanc Zaih. Mv dauh Landon, faix haaix dauh naaiv i dorn-diex, dauh naaiv Zaih Njiec. Mv haaix dauh naaiv Alaska mienh. Wei, duqv nyei, duqv mbiauz nyei. Waac, gauh mbuo duqv mbiauz loh, naaiv ga'dorngh. Wuov dauh wuov ga'dorngh miangh wuov ndoqv jienv huaav ninh mingh mbatc duqv mbiauz mi'aqv. Se ga'oc yiem ndiev ndoqv hluov njang, yiem ndiev koiv aqv, zoqc hlen koiv hlen hluov njang, kungx se ziou hnangv. Gaux wuom daaih beqv daaih seix daaih. Mbuo taux naaiv daaih caux jienv ninh mbuo mingh camping duqv i nzunc nor, i nzunc naaiv. Huaav deix Janx go nyei mangc buatc. Deix jiex, ninh mbuo jiex ziqv orv. Wuov jiex deix i dauh naaiv mv baac Alaska mienh oc. Nor mbatc mbiauz yiem koiv zuqc hnangv naaiv oc, wuom njiec nor tiux jienv njiec ndiev mingh, zoi jienv diux liuz wuom faaux tiux jienv faaux. Mbatc mbiauz jienh doz deix naaiv. Maaih fu'jueiv faix fu'jueiv muonc nyei mv baac jienh daaih mingh ndoqv. Duqv mbiauz lorqc daaih. Ih ndorm ninh taux ninh mbatc duqv i dauh loh. Alex, Alaska mienh mbatc mbiauz gapv maan deix. Ndiev naaiv hliangv mbiauz hnangv nor oc. Mbuo jiex mbiauz, mbiauz. Naaiv gengh dongh ndau mbiauz yangh wuov nyungc. Mv baac ninh jiex yangh nyungc naaiv ninh orv mbiaangc nyei kuv yiem, mv baac ninh jiex duqv daaih. Hey, you come quick. You don't listen. Jangx naaiv muonh dauh, ih hnoi yaac mv jorm nor, yienc yienc orqc. โอ้ เย็นสบายมื้อนี้ สบาย อากาศดี เฮีย Bung naaiv daic mi'aqv. Geh laaih bieqc mingh naaic, daaih muangx mingh naaic. O, zeiz lorqc, yie nongc yie naaiv. Nor yie wih kuotv daic nyei nor naaiv. Deix haih nziaauc doic, mv duqv buatc doic 20 lengh hnyangx aqv. Ih hnoi ninh dorh jienv yie daaih naaiv nziaauc, daaih jiex camping. Jiex mbatc mbiauz. Camv dauh nyei oc, yie mbuo. Yie taux duqv biaa norm nzangv daaih. Njang hnoi maaih deix daaih nor, maiv hiuv duqv mbu'ziex norm bei. Duqv buangh doic duqv 20 lengh hnyangx aqv. Ih hnoi laengz zingh haic ninh mbuo yietc zungv guangc jienv gong, ziangh guanh nyei daaih dorh yie mbuo daaih nziaauc. Mbatc mbiauz lo haaix zoux nyanc. Dorv naaic, zoux hnyouv meih? Gatv mbiauz. Gatv mbiauz. Mienh muoz nziaauc doic naaiv leih duqv 20 lengh hnyangx aqv, mv duqv buatc doic. Laengz zingh ninh mbuo ih hnoi dorh jienv mbuo daaih naaiv nziaauc. Ninh mbuo yaac mbatc mbiauz daaih. The big one, I don't know what you guys wanna do, so however you guys wanna do it, just cook it. Gaax ninh mbatc duqv mbiauz camv gorx. Cook big one, use the small one for the ภาษาอเมริกาเขาว่า buo. ภาษาลาวเบิ้นเนาะ ภาษาลาวเผา ภาษาลาวว่าเบิ้น ภาษาเมียนว่า buo. O, ndiev deix nor oix mbuo tengx ninh mbuo nyei mbuo. O, yie tengx dangh. Laengz zingh mbuo nziaauc doic oc. Muoz-doic ziex dauh duqv mv buatc duqv 20 lengh hnyangx aqv. Ih hnoi guangc, ih hnoi mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih, daaih caux yie mbuo nziaauc. I gotta take one of those cookies. Oh, we should bring them down and eat them down there. Ah, I just got Dapv dauh nyei ih hnoi, njang hnoi daaih deix oc. Ga'naaiv haaix nyungc orv yaac maaih. Ih hnoi yaac nyunc nangh jorm. Gux caux buo dauh gu'nguaaz-fun gaax wetv gorn ndau komv ndo ndo. Hi. Hi, Lucky. Lucky. Lucky, say hi. Gaax ndiev koiv nyei wuom daaih seix douz.